Iya, kita tadi Mas Dean ngomong sama viewers Kitty beban, gue gak ada ngomong gitu ya Bang. Parah banget Mas Dean. Apa? Gue gak ada ngomong gitu. Mas Dean parah banget guys. Gak ada ngomong kayak gitu guys. Skip Sokam. Gue udah Kit, aku bilang kamu lebih better daripada itu yang cosplay itu apa Jaipong gitu. Kitty kalau nangis hidungnya merah kayak badut, jangan nangis gak sih? Lagi.